tātou tāpua I le tua. Whasanga ae o mata I maunga, e o mai ai lau whisoso ani. O lau whisoso ani mai le lilea, o le na whaia le langi a toa ma le lalona. E o tātou tatalo mo le nganga pa ia, tātou wifo matatalo I le tu. Nganga pa I aelo mātou whisoso ani sili, o laua fio lava e mawhai ailo mātou tau mawhai. Mātou te sa ili lava I laua fio, ai panga lava, e anga sala lava I mātou. E lea unga male mamalu siri ese o laua fio. Mātou I ai le nei e fiafi o lau nuu, mai lava I ta māma tina mātutua se ia o I whana. Whātino lo mātou ngawhatausi. Le watu leo le vi inga ma le whamanu ma le whaftai I lau fio. Mātou mai ta talo ta mai. Ina se e alofa li lingi mai alo wa nganga pa ia. E whātutu muina I mātou uma. E tautoa lua I mātou uma I le nei tāpua inga. Na ia mātou whaia I mea uma I le awa ma le mi ngao I tatau ai. Ina ia whai wina I mea uma I le wha siri ina o lau lava vi inga. O mātou wole ma wala au, e ala le suafa ma malu Jesu ke riso lo mātou wali ma ne whao. Amen. Tātou pese I le tua, I le pese lua se lau se furu ma le lua. Lua se lau se furu ma le lua, le pese tātou te pese ai I le tua. Sophia, Fia, Leo, Susan, Excellent.
tātou wina o awhionga pa ia o le tātou utua. La whonga ina e le sui o le aunga sā. O le awhine i a tawina sila whai. La whonga ina na tātou tuspa ia. O le whaitawina o le tusipa ia. Salamo e se laulu a tasi. Tātou whaitau whelafulafua e mai le whai upu mua mua e whaangata i le walu. Salamo e se laulu a tasi. Tātou whaitau whelafulafua i ma le whai upu e tasi mua mua se iau o le walu. Tātou whaitau whelafulafua i ai. E whaasanga e o matai manga, e o mai ai lo fiso soan. E le tuuina mai e ia e o mapewa lo vai, o lo leo leo e le tu le moe lava ia. Auta, o le leo leo ia Israelu, e le tu le moe ia, e le moe lava. O le alii, o lo leo leo ia. O le alii, o lo paolo lea. I lo i tū tamatau. Le taia oe le lai le au, o le masina i le o. E leo leo e le alii a te oe i mea leanga umalava. E leo leo mai o ia i lo wanganga. Leo leo le ali lo ufafo mano ufale. E a masa mai le lava, ai o ufava. Ia whamanuia mai le atua, i le whaitauina o ana whionga pa ia. Ia tū mau i le atua, luna vi inga, e whawawau lava, amene. Moli le nganga whaatai tele. Ia e le sui o le aunga sā. O whonga ina. Ia whionga pa ia le tua. I le fiafi whamanuia le tua. O a tātou tālu sanga, o le tatalo o le whawhtai, whātou i senga, matui na atu o tātou manao i le tua. O te tatalo atu i le awa mani whahalo alo, i se sui o le mawhtanga tina, e fofonga ina na tātou whawhtai. O le whātou i senga, tālo atu mani whahalo alo i se sui o le au whaipese, e fofonga ina na tātou whātou i senga. Na tātou mana onga, e mawhtanga tama, e fofonga ina a tātou mana onga. E o tātou wifo, matatalo i le atu. Ne tualo mātou tamai. O mātou te o whale lo malu le nei tū la fiafi. O no le fia whaatau nuino o nisi o mātou tofi matiu te pe o na e wala au ina ai o mātou tangata. Ai langona lava lo mātou whaatau waa ma le le ato toa i luma o lau fio. Mātou tālo ai lea tamai lau fio se ia lofa fisoso ani mai. Tai tōrua ina i mātou e lo lava ngang pa ia o mātou o whaia le nei tāpua inga i le awa ma le mi ngau tau ai. O mātou whaaftai lo mātou tua. Whaaftai lo wanga le lei tau si mai tono le nei au lotu. A mata mai lava i lau au auna ma le ainga. O ainga tai tasi ai maise o nai a mātou whanau. Wa mātou poto mai i le anganga fia ma le anganga whaaftai. Sei o mātou atia ele nei tū o lau tāpua inga.
Ua loa aso mātou te leo mafuta pēnei. Ai whaafitai le musmusunga le angang pa ia. Ua ufi, ua whaatumuina ai o mātou loto mā ngangai. E o mai e tāpua i la ufio, whaalongolongo i au whitalainga māua o inga i o mātou tangata. O le anganga fia la valea. Mātou vava ai atu fo i nai a mātou whanau. Lo lātou sangi fia mai e lātou te fia awai. Whaafitai tere lo mātou ta mai. Whaafitai lo walofa tau si mai i se a mātou e kālisia nei. I uia ina tele mea i so wai na ai i mātou maluti ai lo mātou wola au auna. Ai whaafitai ta mai lo fisoa soani mai. Whaafitai manatu malangona i te fisoa soani mai ai. Ai mai se lava o mea e luti ai lo mātou wola le nei larolangi. Ai te leo tu au noa ina lava i mātou whaafitai tele lava. Mātou whaafitai le whaitauina o lau fiong pa ia e whaatupu manatu. Matupu ai lo mātou fia. Mātou te taritonu ma le whaatuatua e te leo tu lafo ina lava o mātou tangata. Sisila mātou whaafitai te mai o no lou lava alo pele o Iesu Keriso. O le na ia whaia le tongi ola mō lau whanau le larulangi. Ia tūma watu ia te oe lou lava vi inga ia so uma lo mātou ola. Wa mātou ole ma bala au atuai. Sisiri e se no mātou tamā o nang. Ua whaafonga la wafio. I la mātou whaakitai te i ona o ria. Luma la wafio. Ai o la mātou whaatu e senga ua whaapea ona tūlai atu ai lo tangata whaatau wa e whai ma leo na mātou kālesia nei. Ai le i a watu se upu yo mātou utu le atua. Mātou langona o i mātou o se whanau e tumu le anga sala ma le māse se i o luma. O i mātou o se whanau whe momo wa i luma o lawa fiota mā. O nā o na mātou tau o lawa fio malo suafa. Ai o i mātou lawa o ni whanau e le i luma o lawa fio. Lea li iero mātou matai. Mātou te whātou ese atu ai, tu o tuli atu o mātou tuli vai whaaleanganga. Whaaleo atu lo mātou anganga whaamaua lalo i luma o lawa fio. Awa e tofu lava mātou malengoa. E whaapena foi o na tofu ai mātou o se maleanga i luma o lawa fio. Wa e sili o na sila fia e lawa fio o mātou tangata taitu atasi. Nā i loo i mātou lava wa e ngalo ia i mātou. Tele o taimi i mātou te leanga masi se ai. Whama ngalo na ia mātou whanau. Wa e pupu o lātou loto i meo le nei o langa. Tele o lātou taimi e aru i lunga o telefoni. Ua tō sina i o lātou mawhauwhau. Le tele o meo wha teknololosi nei o na pō. Ua le ai se mawhutanga malawa fio le ali ie. Ie e wha ngalo fo i mātou o mātua. I sa mātou upu ma se tala ma se whaatoru ma se awa ina ia mātou whanau le tusai. Wha ngalo fo i mātou i le vāmo mātou mātua mātutua. Na i ta mamti nā mātutua i te tono e kālesia. I sa mātou sa vali tu nofo ma le tautala. O le anga sala lava lea i mātou i luma lawa fio lea le ia so mātou tali upu foi. Ie e wha ngalo i mātou umalawa taito atasi. Lea tualo mātou tamā. Lea i se mea mātou te o i ai. Lea i lava se mea mātou te o i wana o lawa fio. Mātou te watu ai e māngalo ai i mātou umalawa taito atasi. I te tono le nei fonga ua whai atu i luma o lawa fio. Tamā
A vea ia le maliu lo walo pele o Yesu Keriso. Na maliu ma whaalava au lunga le sa tauro. Maliu ma toe tu manu malo ma le tunga mau ma le oti. Whaapena o na e toe amatu. O lo o afio o lo tu tau matau. O lo o whaia pea le whaiva o le whauwhau tua mo i mātou. Le whanau ngasala. Ia le toto tā ua o lo walu. E sau ina ai o mātou tangata le anga ma le elea. O la mātou whātou i senga le tamā. E ala atu rau lawa suafa Yesu. Mai te whaafunga la mātou. Mala watu mai tali mai ai tu soro la whawhina ngalo. O mātou te talo ni nei to la fiafi se e whamanuia mai se mātou. Nu nei mai lo mātou tai ma le ainga. O ainga taitasi ma tangata mai mātou uma. Pusie mātou le loto e tasi ma le loto fia mātou te atiae. Whātasi lau whi au malau ngā luanga e peo na mātou tau tua ma o nai lau o fio. Ia mawalu ngai sovi inga i o mātou tangata ngā lunue. Wai sila fia le tele o mātou ngā luenga fua. O le ngata o mātou a inga le tawati nai ina ma le whalenga. Ia e mese o lau ngā luenga nei peo na mātou au nai. Ia e sosoani mai mea o le o ia ilo mātou mālosi awa. O nao ini mātou o se tangata e mātitiva ma le le tango lima. Ora mātou wala au leila o fio. O iou a au tamau ainga. Se e fwai mai e ai mātou. Ina i mwhai ona mātou whātino, whātau nuu, fuafuanga uma i so se mea. Ia tele se vi ingola o fio lo mātou o tua. Mātou te talo. Anga le leina ia mātou whanau a haonga o whenga e lātou mālalonga matuanga. Maua e lātou se mālalonga saunga le mūma le fia whasauni atu iai. Mo le toi amataina o lātou a haonga se aso mua. Fwai le ola ma le mālosi e mātou whanau. Whaatau mao ni whaamai. O ni whaalawe ma ni pōpua ngā sāti aero lātou tutupuai. Fwai le poto ma le ata mai lo fio ia mātou whanau. Tutupuai ai ia lātou loa. O nāwa mata watu i lawa fio o le amatanga o le poto e manui ai o lātou o langa. O manui ai lātou o ngā lulue ma whanau. O a lava ngā luenga ma tiu te oa. E whaasino mai tofia i lātou. E ngā lulue ai a wale atina ina o a inga e mese o lau ngā luenga. E whao ngā tau. Au na mare whamaoni. Ina ia maua se vi ingo ala wa fio ia lātou au nanga mare tautua. Anga lei i whanaua nei e ka le sio lo salalau solo. O le ngata i tu e fio nei atunu. Au atunu e me mau. E mātou tau whai maua peo o manuia o mātou o walavalai. Mātou te talo le ie. E anga lei e o maua i whawhi tauli o le ola nei o e lo fia maua soswani pa iai o la veai. Iai lau wha malolonga iai la tau o e o maua i mai o le tino nei. Wha mawhanwhanaina i la tau whea ngai ma whanuanuanga pe lava no mātou. Wha aim whalongo iai nisi mātou te toa oi. Nai tu o lau kare o lau tala lei. E ei wha mawhananga i mātua ma whanau a inga ma e kāre sia ma i lato uma. Mātua te talo le li ie. Ia whamanuia si o mātua tunu o Samoa. O ie o mātua a inga. Whamanuia tangata anu o si o mātua tunu o na taitai. Ia maue o mātua taitai o lo mātua tunu le whamaoni ma le lofa taitai. Si o mātua tunu i le hami o tonu i tu sai o lona whawai lau fio na mātua tunu. Maua o mātua tangata leo la fia ma leo la sao roto e vivi i lau fio.
te tonu o lo mātou atunu o lo mātou lea tofi mai lau fio. Whamanuia foi le nei atunu o ni usila o mātou nofo mau mawai o a whea mau mātou tofi. Whamanuia taitai whal mālo, taitai o e kālesia kerisiano. O e pūlea ngā luenga mai ngā lue mai mātou uma. O alawa ngā luenga o lo mātou pūnu nou ai. A wale atina ina o mātou ainga o lau e kālesia. Au se manuia mo nei atunu o mātou nofo ma aunga wai mātou vi ai ma le fia i lau fio i le nei atunu o a vea mo mātou tofi lo mātou atua. Mātou te talo le ali e anga le lei le anu o lau tala le lei pe ona mātou whalangoina i le sauninga o mua i tae au na lei la a vea lava le mātou whalongo i lau tala le lei ia whaatala le ina i mātou ola msawani ai tu solo finangalo mātou talo foi ia o nisi o fuafanga o le nei sauninga whapitoa o le au tamu whai ia le ngata ia la tau o le tutulai ia o i mātou uma ia mātou maua le loto whatasi mātou te tamu whai whatasi mo o he malo finangalo ia te le aiso vi inga ia a mai a fole nei sauninga mātou ta ape ia pui mātou sauni mātou e moe malolo tausi ma leo ia e mātou whaafu ia e mātou i o awa ngā lofa mātou te mawai se malolonga fi le mū a watu le soi fōma o lo mātou o lo mātou te au ria le asa fōwa tai au fō i le vi inga i lau fio i o ia mātou te talo le li e o mātou o le mala watuai li swafo i Jesu Keriso lo mātou li o le nao au mai li talo lo mātou te mai o le nao ia pa ia Lo mai lo manu, ia whaia lo fina manu le marangi e whaia. Ia foi mai a te mātou le asu le, mātou mea ai e tau mane asu. Ia e whamangalo ia te mātou le mātou usau. E mātou foi na mātou whamangalo ia atu, e wanga le mai a te mātou. Au foi tai nei mātou pao sosoba. Ia e la lea ia i mātou pai ia. A wai o le mālo mani mani. A soa male mili ngai whao wanga. Amen. Moli le ngang fa taitele. Ia i la tau na whaleo ina. Na tātou tāham sanga. Ne fiafi. O le tatalu, ia whamanuia tele le atua, ia i whaiva matiute tō fia i aire soifua mani hola. O le nganga lava lea, tō te whamasani, o le awala sili lava leo na lata, tō te whasota iai o tātou utu, o le tatalu. Tātou whamasani i le tatalu, mani tatalu. E manuia ai o tātou whamoenga uma. Tātou pepese i le atua, i le pese se lau se fulu. Se lau se fulu, le pese tātou te pepese ai. Io
mai whaaloalo i tātou au tau mwhaise o tātou tutu lai whātasi. Mo le tau to ina o le tau tinonga, ana au tau mwhai. Tau tinonga le au tau mwhai se o tātou tau noto whātasi. O wha moe moe, wha māu si mai o Yesu ke riso i a teau. E nei, o sia lau whea mai ngā maria hi. Le a o tau mawhai o na whai o mea umai tusa malona whina. O te tatalo i a te ia i a so uma. O te whai tau i ana whionga i a so uma. O te alo ese i ima avra i a so uma. Ai le ngata i ea. Ao mea uma o o loa i tau na o whaia. Mea ia o te tau mawhai pēr i ai ea so uma o loa. O le aso nei, ua vea i au matangata o le au tau mawhai mo ke riso. O te matuafa maoni i le whea mainga mai ausu. O te aluane i poto mauma. O te pesosoani i ai. Ngangana ua whaalawe nā au i se mea ua tila whia i Yesu. Ua tatau ana whai ma whaalawe. Ia pesosoani mai lea li i lo tau mawhai. Amen. Pāwhitai ngana i ngalo. Le awa nōle nei, tuina atu, mō tō whiriwhilia o le nei aso, e tusa o le whasolonga e peo nō tau mawhai i ai, e whailo atu, i le tātou notice board, e mai se whoi o le whesota i atu, o le maenga mua, o le mawhitanga tina, maenga luna lua o le au whai pese, maenga luna tolu o le mawhitanga tama, ona whai ule e le au talavou, peo na iai ne a fiafi, umanatu e le hawhaina, le hawhao ngai le au talavou, i le au tu o le au tau mawhai, le asasao lo o rumanai, ia mo le asasa nei, tātou te whao ngai na lava, le au tu e peo na iai le tusi whiwhiria, le salamo se lau lua se funu manitasi, ia ai whao ngai na, ia manga peo na tu mai ai, tusi au tau mawhai, mo le nei aso, le au tu, o le atua lo tātou soasoani sili. God is our greatest helper. Tua ele awa nōle nei, i tō o tā pena mō le nei au tau mawhai. Talo fong whawhelo i atu i le nei tūlai la sapa ia o le ali. Talo whaila sunga le taitai, ma le mamalo le nofo a kampani. Ma lo le soifua manuia, ma lo le tautai whiau mga ruenga sa whia ngai ai i le nawa yaso. Ua se ero tātou sāfo lau le nei tau sanga, ai la ngona pēr le anganga whawhitai le atua. Ona o lana tau singa, malana taita inga i lo o tau soifua ma leola. Wa tātou tau lu umai ai le nei aso sae tolu o le maasina mua o le nei tau sanga. Manatu au tū o le atua lo tātou whisosoani sili. God is our greatest helper. Tusi whai tau, salamo se lau luatasi, whai upu mua e o i le valu. O le matua, salamo se lau lua sumatasi, whai upu mua ma le lua, e whapea. E whasanga e o mata i maunga, e o mai ai lo fisosoani. Lo fisosoani mai le ali lea, o le na whaia le langi, a toa ma le lalalangi. E whāwaenga o waiwaina i aile nei manatu au tū, waenga mua. E ngata le maalosi ma le iloa whaatangata. Lua, o le atua na te whaalau le ia le ala mo i tātou. Tolu,
ua silafia lava e le atua le ala o le a tātou ui ai. Fa te pae i le atua i le tatalo, pe alu tia lo tātou fō launga. O le amo le mau atu le mautanga tina i le vaenga mua mua, e wha apea. E ngata le malosi ma le iloa whal tangata. E ngata le malosi ma le iloa whal tangata. Tula i mautanga tina e wha muli mori. Tusi whaitau, Ioane mata upu e lua, whai upu mua mua, e o i le sefuru maratasi. Ioane mata upu e lua, whai upu mua mua, e o i le sefuru maratasi. A maua whaitau. O le asolu, ua whai e leo e tau samahanga i kana i kalai. Sarai e fōle tinao Yesu. Masara ina fo e Yesu ma o so e tau samahanga. Wa uma fo le waina. Whai atu leo e tinao Yesu i a te hea. Ua le ai sa rātou waina. Whetalai mai Yesu i a te hea. Fūnai, se a e alana i a te hea. E lego o lo i tu maso. Wa pai ane no tina i a wana. O se mea lava e whai mai e uia i a te oto. I o to whaia. Sai wai mai se te ono. Sai moa furu e sai te ono fukari. E o tu o le whamai no i taia. Whetara i atu Yesu i a te gato. I nā whātutumu ia o vai suawai. Na rātou whātutumu ina lea. O lava i nā. Whetara i atu Yesu i a te gato. I nā suane ia. I nā ale i le kule i tasamana. Na rātou watu lea. Wa tōko i le kule i tasamana i vai i waina. A wana nei oa lea i mawai. Au na se vai i rātou noa. Mara watu leo le kule i tasamana i rātou awhai awa. Whai atu i a te ia. E mua na mai tata mua i waina nei. Pe a telefoni i le ata. O nā mai a ia o waina leanga. A watu e moe le waina nei. O mai i le ne tu asu. Na whai e Yesu le ne ua i whakai o mai kana kalaia. Ma whaani mai ai o na mamaru. Na whātutu ai lea o so i a te ia. Whautai rana i lalo. O le tala malama le tala i le liuna e Yesu o le swawai e whai mawaina. Le tala o lo whamatala ina le matautia ma le mamalu o le alii o Yesu. I lana urua i whailonga na whaia i kana, i Galileia. Whai mai nei ai malona tina i le whai poiponga sa whaia i lea nuu. Na la tau tā la i ei fo i malona au soo i lea mea. Whai mai le tala, ua alu uma le wainga. O nā alu ane leo le tina o Yesu e tau iai, ua le aise la tau waina. Whai mai Yesu i lona tina. O le alauna i a te au. E le io o ilo i tū asu. E le ipopole lava i aile tina i le whetalai ngā Yesu. Na matua ia tali tonu lava, e whaia i Yesu se vāvenga i lea mea. Ai sao lava. Whai mai le tina i au auna. O le a lava le whātonunga e whai mai a Yesu, ia lātou whaia lava. O mea umana whātonuina Yesu sa whaia i au auna i le whale na whaia i aile tau samaanga. Na whātutumu vai, maa te tele, e ono, e pei ona tāua, ma whaali liuina ai a vea mauaina. Le auta ma whaile nei aso, o se tala maa naia e toe whamanatu ia te i tātou. E ngata le maa losi, ai e loa whaali tangata, ai le loa wha tangata. Peana o tātou le tupu ai lea whaale tonu, e le lose mea e vesi solo ai.
Ai ua whamanatu mai le tau samaanga ma le vāwenga mua na whaia e Yesu. E whai ma whamanatu ia te tātou. A ngata loa tātou silafia ma loa tātou i loa. Pesili loa i le atua. Pesili i le atua i le mea e au na whai. Pesili i le atua e whaasino mai le ala e ui ai. Pesili i le atua pe a ua vai le silafia. O le tātou whai ngā malanga, e pei lava o mea na tutupu i le tau samaanga. Wa umale waina, wa le iloa fo i le mea a whai. A uma fo i la tātou, pe a whai tātou te fia, pe a whai tātou te wha moe ia tātou lava. Ai wa le wha manatu mai le tau samaanga, ma le vāwenga mua na whai e Yesu. E whai ma wha malosi au ia te tātou lava. E telefi tā ma whainga tā mai le tau samaanga ma le... E telefi tā ma whawhi tā uli o malanga o tātou savalinga i le nei tau sanga. E peina iai le whawhi tā uli na tupu i le tau samaanga. E uma loa tātou i loa. E uma ma solo o tātou manatu. Ai a whai tātou te wha moe lea lii. O na avea lea o le waina leanga, e whai ma wainga le lei. Na te wha wina i tātou, ma whai awa awenga tātou te ofo ai. Ina ia tātou i loa atili lona mamalu, ma lona matango fie. Manuia lau sunga le taitai, manuia e nofa a kampani. Ai ola la mafutanga tinai le lofa o le atua, soifua. La whai ua kule maua tinai le pese wa saunia. Se lau tōsfu malvalu. For
o te pia whaatalo whaatu fo'i lau sunga taita. Whai ai lo leo whaatau waa masui al mata o whai pese e toa lima. Toa ono. E wha leo ina la matau ta upu neia fiafi. Ia, eo ia ina ele olo o leo mautonu tele lo ma whau i le whai ngā le tato o tau mawhai o na wa maasani ia. E tō whatangata malana maasina. Ia ala o tau whai pēr le mea ua. A ele o vaenga uma. Ia o le tusi ale e tasi. Lea sa whai tau ina. Le au tū fo i lea. O le atua lo tato se o sani sili. Ia o le tusi fo ale. Le ua mo le wha ale o atu e tina ia si lia. Ia o le au tū e lea e wha pēr e wha sanga e o matai maunga e o mailo o fisa soani. O lo fisa soani mai le atua lea. O le na whai langi ma la langi. Ia. E wha pēnā fōi. Vai ina whai mata upo e wha. Ia o vai mua mua la. Wha pēa e ngata le malosi le ilua wha le tangata. E ngata le ilua le malosi wha le tangata. Te leo tala ese mai lava i le whea fofua ina o le atua o mea uma i le amatanga. E ma ia atamu ma eva. Ia. Se iau o mai le ai mai se le tau mawhainga e ave ese mai le nu o le atua Israelu mai lima sa wao farao e kipito. Le na o ai le mala e se fulu. Ai ua au mai ale tala i le finaunga i le vau e lia ma perfeta pa ala e loa i le atua moni. E loa i le atua moni. Ia tu la i le tato a whai pesi. O la tusi o le tusi o le mua tupum ta po sulu valu. Ya mata mai fai tau le fai upo tol tasi. Fangata le fast food. Oh. Mua le tupu mata upo sulu valu. Fai upo tol tasi fangata le fast food. Ya. Tato fai tau, fewa wai mai iai. A maua ia, fai tau. Ona avele e lia se fulu ma le lua. E tusa ma le fai tau wina o i tu a inga o atali o ia koko. O le na o iai le fionga le ni. O whaapea. E ngoa moe ia Israel. Ona whaia lea e ia i maa. Fata faita lama i tuapo o le ni. Ua whaia po e ia o so ai fata faita lama. O rona tele o so sa mania e o fua. A fulea e ia o fie. Whae e ai lungo o fie. Ona whaia e fulea o ia. Nā whatu mai i o kate whae. Masai lungo o tau langamu. Malunga o fie. O e whai atu foi. Nā foi whaarua mai ia. O nātou foi whaarua mai ai ia. Ua ia whai atu foi. Nā foi whaatoru mai ia. O nātou foi whaatoru mai ai lea. Ua tawhele vai ua o ai whata whai tāulama. Ua tumu foi le utu i vai. Ua o le utu lai whai ai le taulama mai. Ona whara taratatu ai leo e lia le perfecta. O whape atu. Lea liye. Lea tua o Abrahamo mai Isaac. Mai Israel. Na whae loa i le ne yasu. O oe lea tua o Israel. O ao fui o lau au kauna. Ma ua o whaia o nei mea o mai tusa ma lau o fino. E whafonga mai a te au. Lea liye, ia e whaafonga mai a te ara. Ina ia kuloa e nufu o lea ma oe whaali uina mai o la tomoto. Ona pa ui fo leo lea lea liye. Ma whaala muti ai tauna muu, ma whawhie, ma maa, mare ele o iti ai o vai sai. Oe le nuuma. Ona whapa ua whao ai leo i lato. Ua whapea. O
Ona whai atua i leo ke lia ia te ilato. Ia o tō pui pere wheta pāma. Aua nei sao atu so lātou. Na lātou pui lea ia te ilato. Wa ame i fwoi e lia ia te ilato i a lia o Kristo. Mani masioti ia te ilato i a lea. Ia o le tala whaftai, ia alala i lalo whaftai. Ia o le tala malama ua mo o tau sila fia uma. Ia ele ai se maalosi. E ilunga atu. Ua na o le atua lava, lo tātou matai sili. E nā te mawhaia mea uma. Whaia vāvenga. O le tala na i le esenga o le poto o le tangata. Malo lātou atua ia pāala. Ia malo tātou atua moni o lo tātou au auna ma tātou talitonu iai. Ia male vaenga e whāle asa o whaia. Te pā e le atua e le tatalo pe alutia le whōlaunga. Te pā e le tatalo pe alutia le whōlaunga. Ia Lukas fulu valu whai kumua mua. O lo o ma whetalai lea. Whetalai Yesu ele lei o na tatalo so. Ai awal wha vai vai. Ia ole o sina tusina e wha ai ole whai sata sa au tau wha fofonga fo ile la unga le whai whiau i statu tofia nei. Ia ole aunga ana e tasi ole tataloa. Ole tatalo lava ole tatou lau penga sili nai e mau alo tatou malosi anga. E mau alo tatou malosi whaatino ai o tatou tiute. E se whai sa tala ile matou whale. E masani au na whai ile whanau a maa ose mea ai tuai mai whai le lotu. Ia, whapena lea. E ai la fiafi ma te tuai mai maa mai whesili atu. Ai whapea mai ele ai, ia, toi whai lea. Ai la fiafi ma te o mai, ia ua umana whai le lotu. Ia ai vai atu iasanga, pi ata, ia, o no whapale ale mea maa fuena ata. Ia, o alo ele sia fiafi, ia, ua whailo e ele atali ia mata lotu. Ia, patu ia, a mata mai olta, whai olta ta lotu. Ia ua tele i whaalonga ua whai mai mata le lotu, whaftai whatu e senga mana onga. Ia, at tangi lo mal telefoni o savali, e tua o tu mai o utaulo ina ua umalo le telefoni o savali, mai wha apel talo mata. E vaenga talo mata e whapia. Le atua lo mata utama, whaftai la ua fio, I manu felele, o manu waifa, o manu fetolofi, me tolo solo ele. O unofo alia ma o ata whapia. Whafetai le ali. Whafetai le ali I o mea o lo a mai e te tono o lona mawhauwhau. Ia, ona whapena lea ona o malinga o lo I mata mo whafetai le atua. Ai o le sia fiafi whai ia whato e senga e whapea. Le atua whamangalo. I lato uma o lo I whalpuipui ina ia bawe o na toi fo I tausi lato whanau. E lei se teu ina o ana tatalo. O le mea lo sa ina ia bawe o na toi fo I tausi lato whanau. E whape na ana tala. Ma le si ana tala e whapea. I e whamangalo I lato e le leile wa inga o le. Lato te le leile wa inga la langi. Ia. O na langona na o mai o whapea ia whaftai le atua o mea laua ia tautala mai ai ia o le winga ngā wala ina watu la tala nei I le nei ia fiafi e tu sa ima le autu o le matape o le vanga e wha le tal so te pa e le atua le tatalo pe alu tia le fōlaunga e le fiafi na una fonofo ai vai taimi al wha mai Koviti, wale se tupe. Nea yama se tupe, fsidi atu tamala inga le se tupe. O na fonofa la, ia ta pena alfale, ia talo pe ile atua sosoni mai. Te ia wa ta pena alma potu o tango atu ta pena ka poti o lo ta toi pe lawe. Tango solo uli mai tono tanga. Ai el pe lawe ele ofuna tamala inga tawa o te ia tono ak lo lima. Ai tawa ia o te no fonga. Fitu suli matala. O ve tole ofu pe wa tol tau sanga ele to fua.
O whawhitai a leile ali, e se le awala le atua, e se awala le atua e ala mai ai lana whaasino. Ia, na atu ale le vai aso o tau whio fia le tupe te le pisa iai. Ia, e la le aso na ofisili a tamala inga. O e toi whanganga le ofule ape ave sesi, wale e toi whamai. Ia, pule a oe, whaatu. Sa o maua le tupe e fia. Fitu suli matala. Le ila o tupe fa le ia fa malulu atua o man fa fa tato fa tau ia. Vi ia le ali fa tai ia manu ia le ia manu ia la sunga tai sa. Whatalo whātu I lau sunga I le taitai. O le au tamu whai ne nei a fiafi. Whatalo whātu fo I le nofo kampani. Tātou au lotu. Ai au te le I tautala I se manatu o le au tamu whai o le nei aso. Se I mua na whawhauina la mātou mawhtanga. Ma lo mātou o li. Ua male pelepe talu I mātou. O le auto mwhai leanga. Me le tūla I le mawhtanga tama. No alo whale atua e o te tangi nei ia. O le manatu o tū, o le atua lo tātou fisoa soani. O le atua lo tātou fisoa soani. O le matua, e whasanga e o mata I maunga, e o mai ai lo fisoa soani. O lo fisoa soani mai le ali I lea, o le na whaia le langi, a toa male la langi. O le amori mau atu le mawhtanga ta maa I le manga I lua e whapea. O le atua na te whaalau le leia le ala mo I tātou. O le atua na te whaalau le leia le ala mo I tātou. Tu si whaitau mua salamo o tā upu e selau luas fu malwhaa fai upo e ono se ia o le valu. A maua fai tau. O le tusi whaitau lona lua, whaitau whaalelei. O le e peru, tā upo e sfuma tolu, whai upo e lima, se ia o le valu. E peru, tā upo e sfuma tolu, whai upo e lima, se ia o le valu. Whaitau.
ma le tusi muli, salamu mta upu, se lau sifuru ma le valu, fai upu e lima, se ia o leiva. Salamu mta upu, se lau sifuru ma le valu, fai upu e lima, se ia o leiva. A maua, fai tau. Io e le au tau mwhai le nei a fiafi. O le nā le ute o le wha moe moe. O le wha tua tua I le atua. E maua ai lo tātou whisoa soani. Le maftanga wha le au tau mwhai le nei a fiafi. Ua mai au na wha alau le leia Iesu le ala tātou te sāwa wali ai. Le nei fo I tau sanga I tele mea o le a wha ala vea au I le ala. O le a tātou ia. Ai le o se ala pu foi. Manatu foi. Ele iso ona wha umi ina le ala. Ai se I lui tau ina ai lo tātou ola wha tua. O le tali lava le nei kampania tama. Ua na o le atua. Na o le atua lava tātou ti talu tonu I ai. E maua ai lo tātou fiso soani. Wa ai le au wha la vea a au. Ma le tele o tā la ina se ne I uru fale I lo loto I le nei tau sanga. Tali tonu nava oi I lau tāpua ina na wha kerisano I nai oi. Pe te vai, pe malosi, wha tua I lo tua soifua. Na wha sino I a te tātou le ala e mauai le fesoa soani. O Iesu Keriso, na maliu matoi tu manu malo, na ia whaalau le leia le ala, mo le tangata angasala. Manuia le kampani, manuia lau sunga le taitai, manuia le nofua, kampani le neia fiafi, soifua. Whaatalo whaatu lau sunga, taitai o le sauninga, lau sunga le whaatwhiangainga, whaatalo whawhoi, I sui o kampani taitasi, ma alola soifua. O le whaatau waa ua whaima whawhonga o le Berestene, o le Aotalavou, whaapele lau, ma le mamalu o le Aotalavou. E whaaleo la mātou sao I le nei afiafi, I le sauninga o le Aotamawhai. Malo lava le soifua I le tato ekalesia. O le aso sa, luas fulu lima, January, lua fe luas fulu ongo, aso sa tupulanga. Manatu atu e whengai ma le Aotalavou, o tato ola, o loo I aau o le atua. O tato ola, o loo I aau o le atua. Our lives are in God's hands. Tusi whaitau, ia kopo mtapu e wha, whai pusfululua se o le sfulu lima, o le matua, ia kopo mtapu e wha, whai pusfulu wha, o te whaitau wina. Ai lei loa e o tau se mea e tupuata e au. Awa pe se alo o tau ola. O le pua au lava lea, uali ali mai I se itu asu ititi, o na mauai lea. O lo soifua, me lo uola, ua whatu seina e ia kopo I se pua au.
o cloud. O nā ona vaavai atu i ai i lona ali mai, peitai e toi moi maalie e se atu. E whape nā le soifua ma le ola o loo tātou i ai nei. O le ola o le mea alofa tā ua a le atua ma le tangata. E whao ngā mo le atua i a fua mai i ai mea lelei e vi i ailo na swafa. Mā nei le wha manatu mai a kopo mo i tātou i le amatanga o le nei tausanga fau. Awa le whaia a tātou whai unga na o i tātou lava. O le atua e ona le ola ma le maalosi. O le ala fo i lea e tā ua te le ai lo tātou amata i talo sanga i le amatanga o le tātou whainga malanga e wha moe atu i le teita inga a le atua. E wha pia fo i lea tai au ma lea tai au. A wā o lo tātou ola ua nao se pua o na ona ali mai ma mou atu i a tātou wha pia atu. A whina ngalo i aile li i tātou te ola ai, ma tātou whaia lea mea ma lea mea. A wā, tātou te lei loa mea tutupu i lo tātou ola, ua nao lea tua lava. E whawa inga ua vaivaina i ai mātou matua. Mua, awa le so na mita vale i le ola ma le maalosi ua maua. Tula i le au talevou wha mole. Tusi whai tau, Samuelu e lua, ma tā upo e svulu valu, whai upo tolu svulu tolu. Tusi whai tau, Samuelu e lua, ma tā upo e svulu valu, whai upo tolu svulu tolu. A maua whai tau. Awa le so ona mita vale i le ola ma le maalosi o maua. O Apisaloma na ia fōua le maalo o lona tama o tā vita. Ai o si tama sa pele le loto o tā vita. Ti ngā lava le leanga a le ili liu ai le alofa whatama o le tupu o tā vita. Ina ua au mai le tala ua oti Apisaloma. Na tangi a we tā vita, me whapea, lo atali i Apisalomai, lo atali i e, lo atali i e. Ta whia oti e sui ai oi Apisaloma, lo atali i e, lo atali i e. E mātui tuiti ngā o le soona mita vale i le ola ma le maalosi, ua ngalo ai le alofa o mātua. Ai meise lava le atua o le e ona le ola ma le maalosi. Manga e lua, o lo tātou ola ma le maalosi, ua nā o se foe lava e whae i le tau. Tūlai au talavou. Tusi whai tau, Luka, ma tā upo e svulu lua, whai upo e wha se o le fitu. Luka, ma tā upo e svulu lua, whai upo e wha se o le fitu. A maua whai tau.
Whaftai alala lalo. Ua poa I atu Yesu I ona so ina ia lātou alo ese I le mea whawhete a le au Phariseo. Awa nei o lātou whewhe pe mātitau ia te I lātou e whasioti le tino, a wā e mawai atu lea. A ua whetala Yesu, ai o te whaasino atu ia te otou, I le tō te mātitau I ei o le ala le pule. O le atua e ona le pule I le ola ma le mālosi. E le aise mea e ngalo I luma o le atua e o lava I manuiti. Awha pe whea la ona ngalo I le atua le tangata o le pale alii o ananga luenga. Na te sila fia foi I tātou, a o tātou o la foi, e wha o ngā mō ia, a wā ua na o se foi lava e wha ae I le tau. Ua na o se mea whainga luenga mo le atua I se tame titi. Manga e tolu, ia wha moe pea I le lii, ai le o lo tātou mālosi ma le iloa. Tūlai au televo, tusi whai tau. Ioane, mata upu e ono, whai upu e tōsfulu lima, se o le whāsfulu. Ioane, mata upu e ono, whai upu e tōsfulu lima, se o le whāsfulu, a maua whai tau. Lalu whawhitai. Ia wha moe pei le lii, ai le o lo tātou mālosi ma le iloa. E manino lawa whetalenga le lii whaola o Yesu Keriso, o a unei le a reto o le ola, o le sau ia te au, e le fia ai lava ia, o le whatutua fo ia te au, e le toi fia inu lava ia. O le wha moe le lii mea uma, o le whatutua lava lea I lona alofa lawe ai. A wā e le imaliu fua, Keriso, o ia lava tātou te malu ai, whaingatā, mamai lei a la fili. O ia lava lo tātou puluvanga, na awina mai e le atua. Ia tātou whawhitai ai pēr. Manga e whā, ia manatua le lii I o ala uma. Ia manatua le lii I o ala uma, tūlai, au te lofa, manole. Tusi whai tau, salamo, se laus fulu tolu, whai pumua moa se o le wha. Salamo, se laus fulu tolu, whai pumua moa se o le wha, a maua whai tau. Lalu whawhitai lawa. Ia e mana tua le lii I o ala uma. O upu ia le whaisalamo, sa mātou whaitawina, e te tau ona mana tua le lii
i oa la uma. E mana tua whapewhia, e mana tua i le vivii ma le loto whawhitai. A wā o lona alofa na lawea ina ai i la atou o lona nuu. Whai mai le whaisalamo, ia vi ia le swafa o le alii, e au fua mai ai i le mea e alua ai le la, e o atu le mea e ngoto ai. A wā o ia lava na whaia mea uma i lona matai sau, ina ia ola manuia tangata, o e whatuatua ia te ia, ma lona alo o Yesu Keriso. An encouragement to the youth pertaining to the theme for today, our lives are in God's hands. God created you with a purpose. God created you with a plan. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope." Life can get busy, chaotic, hard, and challenging, but each of you are called to be greater than that. When God created you, He created you with divine purpose, a purpose beyond our thinking, a purpose that only God can reveal to you. How do we know what our purpose is? This is where our trust in the Lord comes in. Proverbs 3:5-6 says, "Trust in the Lord with all your heart and lean not only on your understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take." Another element to your purpose is having faith in God. Faith is something that comes from within, which only God can see. As it says in 1 Samuel 16:7, God looks at the heart. He sees your heart's posture before He sees anything else. So trust and believe that because our lives are in God's hands, as per today's theme, know that you are precious and loved by our Father who wants to take care of you, our Father who wants a relationship with you, our Father who sees a great purpose in you. And don't forget that whatever the purpose or calling that you have will always be used to glorify God in all that you do. I le suafa o Yesu Keriso. Amen. O le awha mātou mau, i le pese se lau whāsfulu whā, whai pumomo ma le loa. Sua kampani, te itasi, aiola le autalavo, soifua. E mamoli le nganga whawhtai tele. I tāpenanga mātango whia tō tō whiriwhiria.
mo le tātou ulua i au tau mawhai, i nei tau sanga. Whawhitai tele le tāpena, whawhitai le sāuni. Tani tonu a mātanga o fie, ma whai lafi, le whaasoa le nganga pa ia mo i tātou i le nei aso. E ala i whaasoa ese, a o manatu i le oa, o awhionga le atua. E whao loina ai lo tātou soi fua tau mawhai mo le atua. Whawhitai tele, whawhitai sauni. O le tatalo i le atua, e whamanuia. O whaiva o tofi ma tiute ua wala awinai. I o whamanuia le atua. O vea pealo tau soi fua, e whai ma vi inga o le atua. I lo tātou tau mawhai. Ua manatu ai, e nao na sina whao popo iti lava le taitai. Na wale wha moe o le nei fiafi. O le la unga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Wha ngā ina le autu o le nei asosai tu sa o le whasinonga le tusui au tau mawhai. Salamo, se lau lua se fulu maritasi. Fai upu mua manua, fai mamatua. E whasanga ae o mata i maunga, e o mai ai lo ufe soani. O lo ufe soani mai le. O le na whaia le langi, toa mane na langi. O le manatu au tu o le nei aso sai tu, sa o le whasi nonga tu si au tau mwhai. O le atua, lo tātou fe soani sili. O le atua, lo tātou fe soani sili. God is our greatest helper. E a manatu iai na ua sauni ai. Me lisa, e so iai ma le autu o le aso sa o lo lumana. O tātou wola, o lo ia ao le atua. E whātupu manatu. Awa whaio ia ao le atua no tātou wola. O aila se isi e maua se isi fe soani sili. O le atua, lo tātou fe soani sili. E manatu e le fau i le whaafonga, le salamo le nei se lau lua se funu manitasi. O se salamo e maasani o na taulo toina e nisi, e a vea mata i mua o ala tau savalinga whaaleanganga. A wao se salamo e o ngātou tonu mamatina tina ai le sia e o le nganga o le whai salamo male tari tonu. O le atua, o lona fe soani sili lea. O le atua, o loio na au le ola, o se tangata. O le salamo e tele ma natunga o tangata sue o le tuspa ia, e whaali iai. E ma natu nisi, e talawhea ngai le leilenga ngana o le salamo le nei, ma le tūlanga o le leo o le profeta o Esera, a o ta liu ali ta whianga mai Papelonia i Jerusalema. O nisi e manatu o le leo o le whaiwheau o lo wheta liai ma e malanga i Jerusalema e osi ta aulanga. E mafuli le tōtele. E mafuli le tōtele po le salamo le. Salamo se ta mama so na tali. Po se ta mama lo na inga o lo tāpua i le atua. O ale wha moe o le malanga e osi ta aulanga i Jerusalema. O le leo lo numera tasi le amatanga. Mafesili. E whasanga ae o mata i maunga. O whe o mai ailo u whe sosoa. Ua o le fesili le foi upu mole nei o salamo. E tusa o le tusi e peru, ma le tusi pa ia whaperitania. Ioe a whai, o le a mata le malanga i le maunga o Jerusalema i le maanu malu, o ai e maua ai le fesosoan. O le tali, e le maua mai se tangata. Ne ala leo le manatu mua o le autau mawhai le nei fiafi. E ngata le maa, losi o le tangata ma le ilo. O le iloa whāri tangata.
Po le ale ata mai ma o so tangata Israelu ina manu. E le ma fai lava o na lātou I loa manino. Le taimi o so whai ai le fili. O le ala le o le alanga awa ai I maunga o whe o mai ai lo o whe sosoan. O le ta pena o le malanga ma wa ai atu I atu maunga o le no whanga e wha mautu I aitangata whao mea o fili fo I o le ala. E maa lili ai le langona o le tangata a malanga. E tai o le mana, ia le nā o le wha Samoa ina, e toi ina o le tusipa ia Samoa. A wafo I wale o se fesili, a ua whalili wina I le ngangana mauti noa. Not a question, but a statement. Whai maito e ina, a wha sanga ai o mata I maunga e o mai ai lo fesosoani. O lona winga, a ma ai atu I le maunga e wha mautu e le fili o whainga malanga. E re popole I se mea tasi. Wā watari tonu ma le mautino. O le fesosoani sili o le atua lea. I oe o le atua, na te whaalau le leia le ala mo I tātou. E tusa o le manatu lona lua. O lou fesosoani mai le li lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. O le atua na whaia o mea o malava. E whaalau le leia ia le ala. E pule au le atua e sila fia mea uma. O ia e lawe ai mai le ala o le malanga. Au ha foi ni maa whaalawe au. E whaalau le leia le atua. Au wao le atua e sila fia mea uma. O sila fia lava e le atua le ala o le atato ui ai. A wafo I whai mai le whai salamo. Whauta o leo ia Israelu. E le tule mo ia e le mo e lava. O le ali o lo paolo le ilo I tūta o matau. E le taia e le lai le au. Po le maasina I le po. O le atua e so I fua pea lava pea. O le tāmilo sanga ato o le aso. O le po ma le au. E sila fia e le atua la uma tātou te ui ai. E fōlinga mai, e ui nei loa e whai salamo, o le whiri e lama mai. Wa ia tari tonu ma le mautino, e leo ina o ia, e lona atua I taimi uma. O lona winga e whainga tāle ala I le manu I Eusalema e tāpua I ai. E le whapea anu I le atu. Na le ai ai leo ni whita ma ni whainga tā. E iai lava whainga tā pe tai o le atua, e whesoso ni mai. Tau o lea. Ia tepa ai le atua I le tatalo pe anu tia la tātou fōlangu. E peo le manatu muli o le nei au tau mwhai. E whapeo na whamatala I le amatanga o le leo le tamā. Malona hinga o lo tāpuai ma tatalo I le atua a wale malanga I Eusalema e osi tāu langa I le manu. Ioi. O le au wala lea. O le whesota inga le whaisalamo o malona atua. O le tatalo. O le tatalo ma le tāpuai le atua ia mauti nono na whātasi mai. E manu ia I mea uma o le malanga. O le tarito nunga tu tasi leo le whaisalamo. O lona tatalo I le atu. E le ai e ma se popole I se mea tasi o le ala o le au ia. O lona atua e sila fia o mea uma, o lona atua na whaia o mea uma, o lona atua e pule awa lava, e saunga le mua ai le malanga, ma tau I le manuia. Na tātou nu oe, e maise le tātou au tau mawhai le nei e fiafi, wha malosi au lea le tala le lei, mo I tātou uma, ma le ola tau mawhai. Sawa linga tau a mata o le nei tau sanga, o le atua. No tātou whesoa soa ni sili. Mauti noa I ai whiri o le ala, o le tātou savalinga. E re whaingo fie, e iai lava le mātui ma le māwha la mea au. O le whiri e le moe. E tātou te tau mawhai, ma tau mawhai pēi le neolanga. E lui tau ina lava I tātou. No tātou tau mawhai fo I le tala le lei. E ma ati mai ai le wa ai le whiri ilo na no whanga maua I ala uma e le petia e lo tātou tau mawhai I le ngānu e ngā le atua o tātou ngānu lue hai. O tātou o mai le lotu. I le ave se ai le tia apolo e lama mai.
O so se mea foi e le lei. O le fili lava e tau mawhai e whaleanga. Me nei tō ina na whaliu ina le tusipa ia. Tātou wa ai le fili. O le atua e o mai ai lo tātou whesoasoani. E aua le wa ai lo i le fili. Fia fusu lo i ai. Aua le fia malosi. Wha moe moe matatalo i le atu. E whesoasoani mai. O tō le whapea mai o le whaisalang. Awa ai le fili ata i ai. Aua le whewhi. Ai halu ma le mauti noi lo o tua lo e tāpua i ai. O le atua fōfō. O le atua e silafia mea uma. O le atua e a mata lona silafia. I le mea ngata i le malosi o le tangata. Tau o lea i a tātou wa aia e i le atua i le tatalo o ia lava. Nā te le tua i tātou. O le atua e le moe. E le tule moe lava. God is our greatest helper. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. The psalmist perceives the approaching enemy, yet worry does not find a place in his heart. He is firmly convinced that his God stands ready to assist him. Often when we confront adversity, our instinct is to lean on our own strength. However, the psalmist offers a powerful reminder. This is not the path to victory. Instead, he turns to God in prayer, seeking divine support in challenging times. His spirit is dedicated to fulfilling his duty, worshiping his God. This God has orchestrated everything. He possesses knowledge of all things and has the power to restore and heal all that is broken. Let us embody this same conviction. Relying solely on our human abilities will never allow us to triumph over our challenges. Rather, we must place our trust in God and seek his mighty aid. Let us strengthen our resolve through prayer and unwavering faith in God, for he is our ultimate source of strength and support. O Yesu ke viso, o le whātaitai inga sili lava. Na ia sa ili lava ilona ta mai taimi uma i le tatalo. Ia te ia le mālosi uma lava. Na ili wha moe moe iai. Na whaiala na ngā ruenga mawha i titi ane. Ina te ia maua se awanoa mo ia e ta talo ai i lona tama. O le ala lea na ia uia. Ma whātau nu ina ai le whaolatanga mō ta ngata uma. O lona maliu ma lona toi tū manu mālo mai le hoti ma le tūnga ma. Ua maua ai e ta ngata uma le ola whaavavau. Ia i lea tua le vi inga e whaavavau, whaamavau la. Amen. Tātou pese i le tua i le pese se lau fitu sful mane iwa, ma au ina aila tātou fōai. Se lau fitu sful mane iwa, le pese tātou te pe pese ai.
whai wina le, tātou tāpō inga ni nei wāenga le fiafi, e mo mori te rātu le ngānga whawhtai tele, pa ia mau lunga o le tātou nu, so ngai au ao ma wharitua, tātou ta māma tina mātutua, o le mālosi o le tātou nu se iau e whanau, ai alava ma le ngānga maulalo i lumo le tua le loto whawhtai, o vi e lo tau talia fōia se tua lalo, o lo tau whamalo lo si mai, e tātou ulua au tau mawhai o le nei, tau sanga. Pāleo ina pea le ngānga whawhtai tele, i ai tō na tāpena mo le nei, ulua au tau mawhai. Whawhtai tele le sā uni, whawhtai le tāpena. E nao ni nei, me o mawhai fōio na mo e nei au tau mawhai o te taritonu. E whesoasoa ni mo i tātou uma. O le me o mua o whātupu manatu o tusi pa ia. Me whānau, i au tau o maima, mai au tau tusi pa ia. Kasi ne o lotu e tele na whaitau ina ai tusi pa ia. E ai uma leinu fōa e lua pe tō rule i luma e reini tau tusi pa ia. Mule mole si au whānau fōi. O maima au mai tau tusi pa ia. Pea mai fōi tusi pa ia whāperetania. Pea e le mana manama. E te tau i loa i le tātou whangaso longa le whai. A wau te whasolo ina umalawa o tau laiti. E whātai tai o na whaitau tusi pa ia. E maua ele loto tele e tu i luma. E o le tātou nuu. E o ngā. E o mo le tātou wola ngā i luma. A whaitau ina fo i e umalo na laude tusi. Una e whapea le o awhionga pa ia ane atua. E lava e wha moe e ui ro tātou vai. Ai tātou te taritonu. O awhionga pa ia ane atua e te iala. Mo lo tātou wha moe e le tala lei. Me lea au man whai loa au tusi mai whapea o awhionga pa ia ane atua. Ma whai tau lo lea au mafoi. Ia wha manuia pe ona maasani ai. Ia le. E ifo ile me o ma wat tele ne ia fio le lauina o tusi. Ia o nai mea la iti. Ina nei te wofa pia ia. Po ia lisi fai fea ope po a mea si la fai fea au e fai ai le fai ai sana tala. Le lauina o tusi mo le tātou ngana. O le whalongo nea fiafi mo mua le tupu. Mua le Samuelu. E mana ia le lau tupu mua. E taipe o wha mo ina a sau le pasi. Ia mai the first pass. Ai a wha mo le pasi mua. Ia pitau le e wha pēnā. Ia re. Na ia sao le leire. Le tātou wha mo e te ua ula nisi o le tātou o le tupu mua. First pass. O le pasi mua. Mua le pasi whatoa. Ia wha pēnā. Ia roa ai tātou sa mo e wha solo le lei. Ai mai se o le tusi o le salamu. E reo se tusi. O le salamo, o le pese. Lauina la le salamo, pea whapea o le salamo, leo o whiriwhiri, ia o nai whapea lea o le lau salamo, o le pese. Ia po le salamo, lau tau sa o lawa le salamo, ia o nai mea e hao ia i mālua, o umana tua ia mea, au ai tele ia o hao e atu mālua, ia e whai popo ai se ia, ia o manatu ia, whamanatu mo tātou, ia o tere whai popo ia, tere whai popo, e tēne whaasala ia o hao. Ia ona o se ia o le whai au ia, nai mea la iti, ai tā ua ia. O ai ai lava re siti a kono, o la lava o le tusi o le salamo. Ia, sa, ka pēnā, ia o nai soani nā, ia, o le nisi mea. Ia, whamanatu atu o tātou lotu au tau mawhai, ma le lotu au leo, e whai tātou sene. Wala, ia mata i le whai whiau, saua nei e reisa na sene. Ia, whamanatu atu ai. Tautua na tātou sene, soani tātou te whai tau langai, leo tau mawhai, ia ma le au leo. O le tālu sanga lava mo le whatinonga ona o le tātou au tau mawhai mua. Ia, o lo ulea vai inga, o te tautonu fōi ona o le whese tai, ia ona o le se mea sa maasani e le tātou nu, o lo ulea vai inga, whaamuni mo le whao ngā, ia le aso au tau mawhai. Lava lea tātou te anga i ai, ia le ngata ina ia pupu ai le tātou sauninga, e tasi se mata upu tātou te whaasoa i ai, na ilo le whaa mata upu. Ia umai fwele ai ama se mata upu e tasi, e mau e sea o ngā sesi, ai mana ia le matua i tātou alutasi, ia i le autu o le aso,
o lo whaongaina i le au tau mawhai o tonu e le sato au tau mawhai o Februari ona o le whelaunga inga a wao ia ai pe o atu ia mati ia ona toi whaatino lea ia ua maua ia a la halu pe whasolonga lea mo nei taimi maftanga tina au whai pese ia o maftanga tama ia mare au tarvou ia tonu fo io solonga le leilo fo inga luenga le au whai pese nga le ia matale le ia ona mana ia fo ile ai tal pi hanu ia tatu pese ia pese masani o lava ole au asafo e tiu te lea sama lea sa ia e filifilini pese masani ia e fai e tatu au tau mawhai mana ia na tau vave la titi ai ia au a tostoso atua i lava ia matua ia e tatu tapo inga ia ona i mea iti ia ai tau mawhai ia fai a le ia o tatu tapo inga au tau mawhai ia e tatala fo le avanoa i sel mana ia whaaso ai tupe ne fiafi ia talo sia e tupe se me whapero tawhali tau e se ofo whare tua o ngalo e sana tupe e umale o langau tere ta ua iai ia mano tupe e sel mana ia o nai whaasoa ia o mea tu tupu ia so uma ai mawhai whai maoa o ngata haua vai foi whanau e tau le tu lia le mana ia o sautala a whai wai whai mai o Yesu Jesus is offering. You can talk to him any day tatalu. Me na tatu va ayo tatu ta mama. O e tatalu tai de. Tatalu e lava tatalu e. Wa foi o masani e tana no ile tu yaso. Tatu ma tu pe tatalu fa pena fa masani tana no ile tu ya pe a country pe alu le gym alu ngol monga. Ya fa masani tala no pe na va ya mata ole ala vre pu mo fai. Ya tatalu ile tu. Na ia o ngata hauana mo tātou, ia mai se lava tātou whanau, ia i mo lea ngā i lunga. Ia lea nganga lava e le umana ngang whaftai tele pa i maurunga tātou nu, whamalosi mai tātou tāpo inga, lea nganga lava lea tātou o wai whatasi, e whaaduana lo lotu lau Samoa, lotu tae auto e lotu le fiafi. O lono winga lai mafuli i Samoa ia whamanu yang. Tātou ono sai foi lai lotu tae au lotu le fiafi, e una te ua fuli mai nei. Ia ai ole nganga le na ia tato te ono sa ai ia e lua tato lotu ia sa ia talo ele tu ia familia i faiva matiu te le nei vai aso na yo tato ta mama tina ma tutua ia loto faiva tato puai ia mo loto malosi ma fia malosi tato no loto faiva tiute mala au na so i fu mo loto fia ia wale tau tu ino a inga me se tato kadisia Ia whanau, ka pena masau niuni, ia moa onga. Now is the time to get your body in good conditions. E te toi fo i le rata pi, po le alau tālonga. We're ready for you, wai fia onga. E lori ta alo PlayStation. La tu lo fia fusun malai te mi whai tālonga. Ia e rifa pena, ia manu ia tele, ia o tau whanau. Ia manu ia lo tātou ta ape atu, i nei e fiafi. O le a talo, mo le foai, ma le tatalu, whamanuia, tātou wifo, ma tatalu i le atu. Te le lava lau ta maua inga lea li, e whaso hina moi mātou. Mātou maua i le ola fia, i aso uma. Mātou au ina. Nisi nei o lau ta maua inga fo ina iai mātou e ala i tupe. Toi ofo ina i la ua fiu e whaimata au langa. Wale atia e ina o lau whi au male ngā ruenga. E ofo ina atu whātasi mo mātou tangata atu whao ngā ina. Wa lau whi au male ngā ruenga. Ia lofa matalia mai whapa ia ma whamanuia. Ia i lunga ia te mātou umanei le manuia o lau fio le tua le tamaha. Le lofa siri ese o Yesu ke viso no mātou wali ma no mātou whao. Ile mana maftanga whai pea mala o fionga ngapa ia. Ia tu mau mai leo mātou lunga, malunga o lau fuafuanga atua. Nei, se ia o i de whaamavau lau. Amen.
Tai tātou māloloa e talo atu le tātou au talo vou. Ia nā sina taimi pūpū lava o te iloa e le umi. Se o 5 lava minute e tātou te toe whamanuia i le laulau. Ia pe toe sa iri e se tātou laulau. Ia ona tātou māloloa i lea whamoni mole. Ia ona le whono au talo vou le aso sa sau whamoni mole lava. Tai tātou māloloa.